Sa headlines kan mga barata, mga heavy equipment na ginagamit sa kontrabaha program kang gobyerno sa Naga, dai nahahalion sa syudad. Mga stray dog sa barangay Igualdad, syudad kang Naga, padagos na dinadakop. CDRRMO maging aktibo sa paglinig sa mga drainage ngunya na tag-init. Epekto kang illegal na droga sa syudad kang Naga, nagbaba, sabi kang Naga City Police Office. Uyan mga barata, saldo na ini. Ako po si Cristina Valenzuela. Lokal na gobyerno kang Naga nagpapasalamat na dai nahahalion sa syudad ding Naga ang mga heavy equipment na ginagamit ko niyan sa paglinig kang Sagup Creek matapos ang launching kang kontrabaha kang gobyerno nasyonal. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Dai na idadagos kan lokal na gobyerno kang Naga ang pinagre-request na duwang amphibious excavator na kuta na kukuanon man ang pondo sa Local Government Support Fund ka nakalis na taon. Alagad na apektaran ka magkakasunod na mga issue sa lado nasyonal. Matapos kay ang launching kang kontrabaha program sa siyudad kang Naga ka nakalis na Sabado, may promesa ang DPWH na dai nahahalion sa siyudad kang Naga ang mga heavy equipment na pinagagamit sa paglinig kang Sagup Creek. Alagad ini pagrurugaring pamangiraray kang DPWH. Ito si request from LGSF. Duwang amphibious excavator na naantala ito dahil nagka-problema baga, pati DBM na damay sa problema. Pero ngunyan, sabi ko, di ko na siya ipo-pursue. Baka iba na lang na equipment ang haragadon ta dahil ang tuga sa tuya, ining mga equipment digdi ngunyan, iwawarala. DPWH ang owner, pero di siya hahaliun digdi. So, hindi siya haliun digdi, dito nakaipuan na may sadiri kita. Huli ka ini mataga mamanin pondo ang lokal na gobyerno kang Naga para iyo ang gamiton sa pagpapakakan asin iba pang pangangaipo kan mga personahe na nag-ooperate ka na sabing mga heavy equipment. Ini man subot ang kahagadan sa sainda kang DPWH. Dakulang tabang subot sa syudad kang Naga kung bilog na taon, yaon sa syudad ang nasabing mga ekipahe. Ang ano na lang, ang request na lang sa tuya kung pwedeng kitaman si bahala sa mga nagtatrabaho. So, pinagibuhan ko ng budget sa City Engineer's Office. Ganoon nagibo ng budget na mga a little less than 2 million a year. Itong bagang sa mga nagtatrabaho. Kasi syempre may mga laborers, may mga equipment operators. Kay Juan, inaasikaso naman niya si pagkakalinda, si kung ano pa. Sa ko, sulit na sulit. Kung magdawa pa, sabihin tang makabudget kita ng 2 million a year, pero whole year round na yaon sa tuya sa equipment, sa hiling ko sulit. So, sabi ko nga i-discuss lang, mag-ibon na lang ng committee, i-discuss lang, tapos i-request sa sanggunian na kung pwedeng budgetan. Tangarig, mamati maninda na iko kitang contribution, inaasikaso ta sinda. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ang mainit na panahon ang marhay subuot na pagkakataon na magkondusir nin anuman na paglinig na konektado sa mga lakdang para mabawasan ang epekto kan baha. Inisubuot ang marhay na timing. Ini po si best time kasi tag-init. So kung may mga gigibuhon po kitang proyekto na mitigation po sa flooding, mas dire-diretso po dahil since day nag-uuran, so meaning to say alang ang kadaklan na sa tuyang mga infrastructure, mas madali po ang satong pagprograma. Padagos sa mga bareta, hulit na luway-luway ng namamatean ang init kan panahon sa probinsya kan Camarines Sur, ang Naga City Police Office may mga paaging pinagigibo para malikayan ang heat stroke mientras na nasa katahawan kan sa indang trabaho. Sinabi ni Police Captain Daisy Angeles, tagapagtaram kang NCPO, na inaabisuan ninda ang gabus na PNP personnel na naka-duty sa tinampo na magdara ng tubig para makaiwas sa dehydration. Kasabay kan pagmantinir sa pasi orden kan syudad, prioridad man subuot ninda ang marhay na salud kan kapulisan, urog na ngunyan na 24 oras dapat nahihiling ang pulis sa tinampo. Nahihiling naman na pagka-summer talaga grabing init no sa luwas. So ang permi advice sa tuyang mga personnel, PNP personnel lalo sa mga nasa tinampo na magbaloning, mag-hydrate yan sa indang mga sadiri para da isindam magkaigwan ng heat stroke. So maging conscious pa din, inuton pa din ang personal safety and security lalo na sa yaon sa mga nasa tinampo.
Mientras tanto, regular man na mapaluwag ang panahon, urog na sa masunod na mga aldaw na magiging mainit ang panahon. Sinabi ni Mr. Reynor Rodriguez na importante ang mga impormasyon na sa indang iluluwas para maging giya kan publiko urog na kan mga senior citizen. Ngunyan pong mainit ang panahon, ang sarota pong tututukan ang temperatura. Although later on po bakasyon na, pero importante po especially sa mga gurang ang pag-monitor ta po kaini and pagtauning mga importanteng mga impormasyon tangani pong may iwasan itong heat stroke and other conditions na nagre-result compare pong na-expose ang mga tao sa sobrang init. So kaibahan po di man nagtatrabaho, naghahanap buhay, nababad-babad po sa init, mas magayon pa din po na well-informed sila tangani pong maiwasan ngani ang mga helang or mga daimaray na pangyayari dahil po sa pagiging exposed na sa Sa Barangay Igualdad, Ciudad Dinaga, higot na ipinapasunod ang detalye sa report ni Christine Reyes. Sa iraram kan Ordinance No. 2025-003 o Stray Dog Ordinance kan Barangay Igualdad, pinapapusog ninda ang pagtaoning aksyon sa mga stray dogs sa indang barangay. Susog kay punong Barangay Angelo Bendiola, saro ini sa problema kan sa indang barangay kung kaya sa tabang kanasabing ordinansa, pinagre-regulate ninda ang proper pet ownership. Kabali digdi ang pagdakop ng mga ido para makalikay sa aksidente ang mga motorista na nag-aagi sa indang barangay. Nililikayan man ninda na makakagat ang mga ido asin mabawasan naman ang mga ati na yaon sa tinampo. Sa stray dogs problem po, inot na ginibukang Barangay Igualdad is nagpasar po ng polisiya na ma-regulate po kan si proper pet ownership and as well as po si pag dog catching po. Naipasar po sa paagi kan pag-author ni Kagawad Emmanuel Borromeo si Stray Dog Ordinance with Ordinance number 2025-003 asin padagos po ang samoyang pagdakop para maiwas po ang mga motorsiklo sa aksidente, ang rabies po sa mga general welfare, asin ang mga udo po na yaon po sa mga tinampo. Siniguro man ni punong Barangay Bendiola na padagos nindang ipapasunod ang ordinansa para masolusyonan na ang problema ninda sa mga idong yaon sa tinampo. Para sa Geran TV 48 Naga, Christine Alcancer Reyes, Newsbreak. Ginigibo man kang Barangay Igualdad ang gabos para maipaabot sa indang mga nasasakupan na ang sidewalk ang para lang sa mga nagraralakaw as hindi dapat tinitindahan. Susog kay punong Barangay Angelo Bendiola, may task force na pinagbilog ang Siyudad Dinaga kaibahan ang Barangay Igualdad, Barangay Dinaga asin Barangay Abella kung saan may pinagdeploy ng mga barangay tanod asin Public Safety Office sa oras na alas 7 ninaga. It's a matter of political will versus empathy. Ano po? Kasi mahirakon si mga vendors na natig-aalaw na iyo po ang main source of income nila sa pamilya. Talagang masakit po siya. Pero it takes a lot of political will po na maipaabot sa inyo si mensahe. That sidewalks are for the public. Dapat day siya tigtitindahan. And that is why uga po ngunyan yung task force was natigkrear po ang Siyudad kang Naga sa panginginot po ni Mayor Lenny Robredo na sinusuportahan po yan kang tulong barangay. From the J. Hernandez Street po is for Igualdad. General Luna is for Barangay Dinaga. And si last part po duman sa may Garmas going to Abella Street is for Barangay Abella. So that is why po every day from 11 a.m. up to 7 p.m. uga po kitang tig-deploy ng mga barangay tanods, team up po with the Public Safety Office po. Epekto kang illegal na droga sa Siyudad Dinaga nagbaba, sabi kang Naga City Police Office. Uyang sa kuyang report. Dai na masyadong apektado kang illegal na droga ang Siyudad ning Naga. Sa pahayag ni Police Captain Daisy Angeles, ang tagapagtaram kang Naga City Police Office, nagbabaan bilang kang illegal na droga sa Siyudad ning Naga kumpara kang nakalis na mga taon. Inibasis sa mga nadadakop mo yan na drug personalities kan PNP Naga. Pagdabot sa level kang drugs, sigdi sa Siyudad ning Naga, base duman sa mga nadadakop tangon niya na taon, so medyo nagbaba sa base sa nadadakop mingon niya na taon. Medyo hababa ngunyan compared katong mga last year na darakulan talaga. Dakula ang paglaom kang opisyal na magdire-diretso ang pagbaba kang kriminalidad na may koneksyon sa illegal na droga. Urog na tadaiman mapunduan PNP Naga sa saindang mga operasyon
hasta dai nauubos ang mga nagpapalakop ng illegal na droga sa syudad. Sana pagdagos na magbaba ang mga nagpapabakal, and dahil di kami magmapundo hanggat sa maubos ang mga parapabakal, paragamit, and nayaon digdiyo sa Naga City. Mientras tanto, hihilingon asin pag-aadalan kan PNP Naga kung may epekto na sa pagbawas kang illegal na droga ang ginibong drug summit kan nakalis na bulan na pinag-atenderan kan manlaylain na ahansya kan gobyerno. Sa ngunyan, since continuous ang satuyang operation kontra droga, the AMI pa masasabi na may effect itong drug summit. Pero hilingon ta. Para sa GNN TV48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa ibang police report, sarong caliber 39 revolver na may serial number 66419 na walang tatak asin mayong magkakanigong dokumento ang narecover kang CIDG Camarines Norte sa suspect na si alias Iming, 45 anyo, sarong minero na residente kang Purok 7 Barangay Gumaos, Paracale matapos mag-conducer ng search warrant operation. Naging katuwang kang CIDG Camarines Norte ang Paracale Municipal Police Station asin 503rd Maneuver Company kang Regional Mobile Force Battalion 5. Nasa custody mo niyan kan CIDG ang suspect na pwedeng mahampang sa reklamong pagbalgar kang Republic Act 10591. Sa iba pang police report, pasado alas 10 udto kasuudma kan madiskubre ang bangkay ni sarong lalaki na yaon na sa advanced stage of decomposition sa Zone 1 Barangay San Pedro, Cabusao, Camarines Sur. Mako ako ta ning kawayan si Mr. John Basister kan mahil pagresponde ang mga personay kang Cabusao Municipal Police Station asin nag-requesting soko. Padagos pang pinag-aaram kang PNP kung sisay ang nasabing bangkay nin lalaki. Sa ibang bareta, nagpaluwas ning abiso ang City Health Office na poon sa masunod na bulan kan Marso, tutugutan lang ang sanggatos na makakaatindir sa ginigibang food handler seminar na pinagkukonduser kada aldaw na Biyernes. Kan-enot ang first come, first serve ang pinagpapasunod na mayong eksaktong bilang nin maatindir. Alagad para subuot masiguro ang mas organisado asin epektibong lugar para makanood, lilimitaran na lang sa sanggatos ang partisipantes. Pag nakatipo na subuot nin sanggatos na maatindir, tulos ining pupunduhon bago pa mag alas 8 din aga. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang Sambuyang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod ni mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa Sambuyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga. Para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida at Bicolano, maski aldaw ni Sabado. Ako po, si Cristina Valenzuela, asin ini ang GNN TV48 Naga Newsbreak Weekend. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation, but we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada that treats you like family. We bring expert eye care, from children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What?
Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNS sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up. We set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future. You leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud